shiga hpe hkam madat nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. Ya teng kaw na 2022 ning, August 10 ya shani lu la da ai shiga ni hpe, ngai Shi Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na re. Ya ten hti shana sa wa na shiga ni gaw, du na shaning ladaw ni hta Myen mungdan kata, malu masha dum hprut ai lam byin wa mai ai hpe myit dum ra ai, tinang ginra hta n-gu hte malu masha galaw shapraw ai bungli hpe n-gun dat galaw na matu share shagam masat nhtoi mungga hta tsun ai. Myen hpyen gumshem dap ni jet nbungli lahkawng hte bawm wa jahkrat bun ai hta asak 40 ning hte 45 ning lapran na ginra masha marai manga asak si sum nna, asak 15 ning re laksha ma langai mung asak si sum mat ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap hte KIA ni gasat gala byin ai majaw, hkum ladaw sha hprawng yen wa ai hpyen yen mung masha ni n-gu malu masha bu hpun palawng n lu ai majaw mung grau nna yak hkak nga ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. August 10 ya shani ang ai share shagam masat nhtoi hpawng lamang hpe Laiza Muklum Sinpraw Majoi Gawng nu kaw jahpawt hkying 9 AM aten hta galaw ai lam nga sai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti tingnyang up a share shagam masat nhtoi mungga hpe ningtau ninggawn amu madu salang kaba Doi Pyi Sa kaw na hti shalai ya ai hta, ya aten hpyen majan shut shanut nga ai re majaw, Myen mung ka-ang ginra ni hta hkaimu bungli hpe shawoi na zawn sha tang du du n lu galaw mat masai. Du na shaning ladaw ni hta Myen mungdan kata malu masha dum hprut ai lam byin wa mai ai hpe myit dum ra ai, tinang ginra hta n-gu hte malu masha galaw shapraw ai bungli hpe n-gun dat galaw na matu shatsam ai. N-gu hte malu masha ni hpe mung shadawn sharam sadi sahka let manu shadan sa wa na ahkyak nga sai. Maigan kaw nna karum jaw ai karum ningtum masing ni yawm mat, hkring mat wa magang sai majaw, sai daw sai chyen shada karum madi shadaw hkat na hpe shadut ai lam tsun ai. Ginchyum hku nna htet shana dat ai lam gaw, Wunpawng a hkungga jaw ai hte maren, shanhte a dinghku nta masha ni hpe mung makawp maga madi shadaw jaw ya nga ga, kashu kasha ni a prat rawt jat galu kaba wa sa wa na lam hpe lajyen ren lit garan la, pawn ba karum la ga, mungchying mungshawa ni ra marit, myit madang ai mung masa bandung de du lu hkra, KIO Ginjaw Komiti kaw nna lahkam hkawsit galaw nga ai bungli masing ni a ntsa, mungchying mungshawa yawng kamhpa madi shadaw nga ga, maigan mungdan shara shagu de chyam da nga ai Wunpawng amyu sha ni yawng mung, kanu mungdan a matu shakut shaja nga ai hpe n-gun lu ai, grau grau shang lawm shakut sa wa na matu mung n-gun jaw nga nngai. Mungchying mungshawa hte Wunpawng Mungdan Shanglawt magam gun yawng a ntsa, Hpan Madu Karai Kasang a shaman chyeju tut nawng hkam la u ga ngu, akyu hpyi ya let, share shagan masat nhtoi mungga hpe hkungdim dat nngai. Tingnyang Ginjaw Komiti, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, 2022 ning, August 10 ya. Shawng lam hpyen man shagu hta magam lit gun hpai nga ai magam gun ni yawng mung, gun hpai ai magam lit hpe awng dang masan sa hkra myit maju jung shakut gun hpai mu. Lit la nga ai hpyen man buga ginra ni hta kasi kaja hte woi awn lu ai magrau grang ai magam gun kaja byin tai nga mu. Wunpawng mungdan a share shagan ni hpe shagrau sha-a hkungga jaw ai hte maren, dinghku nta masha ni kashu kasha ni a prat pajat galu kaba sa wa na lam hpe lajyen ren lit garan la, pawn ba karum la ga, mungchying mungshawa ni ra marit ai mung masa pandung de du lu hkra, KIO Ginjaw Komiti kawn lahkam htusit galaw nga ai bungli masing ni a ntsa kamhpa madi shadaw nga ga, maigan mungdan shara shagu de chyam bra nga ai Wunpawng amyu sha ni yawng mung, kanu mungdan a matu shakut nga ai hpe n-gun lu ai, grau nna shanglawm shakut sa wa na matu n-gun jaw nga ai lam mungga hta shalawm da ai. Hkaw, mungchying mungshawa ni, Myen mung a ka-ang ginra ni hta hpyen majan shut shanut nga ai re majaw, hkai mu bungli hpe shawoi na zawn she tang du hkra n lu galaw mat masai. Du na shaning ladaw ni hta Myen mungdan kata malu masha dum hkrut ai lam byin wa mai ai hpe myit dum ra ai. Dai re ai majaw, tinang ginra ni hta n-gu hte malu masha galaw shapraw ai bungli hpe n-gun dat galaw na matu shatsam dat nngai. N-gu hte malu masha ni hpe mung shadawn shadaram, sadi sahka let manu shadan sa wa na ahkyak nga sai. Matut nna mung Ginjaw Komiti tingnyang up malai, Du Daju Jum Gunhtang Gamshawng kawn mung, sa du ai mung shawa dap shawa ni hpe ya na zawn n-gun jaw shatsam mungga jaw ya sai. Hkungga lam rai sai, shanhte hpe anhte manu shadan ai lam mung rai sai. Dai majaw, anhte shawng lam gaw nnan sing re ai shawng lam she rai nga sai. Dai re ai rai yang, ning re ai shawng lam hta e, Wunpawng sai sai nna re ai, Karai ra ai hku, Karai a n-gun hte, Karai a timing gaw anhte matu kaja dik rai na re, ngu ai myit mada lam hte, shakut shaja atsam dat ga, ngu nna tsam ai, chyeju dum sai. 47 lang na share shagam masat nhtoi mungga madat hkam la hpawng hta, share shagan ni yawng a matu akyu hpyi myit dum ai lam ni mung galaw ai sha n-ga, CRPH hte NUG kawn shagun jaw ai shagun laika ni hpe mung hti ndau ai lam galaw sai re. Hpawng lamang hta magam dap makan dap na lit nga ai salang ni, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Amyu Shayi Komiti ni, makam masham nawku hpung woi sara kaba ni, hpaji dap jawng sara magam gun ni hte mung shawa dap shawa yawng, marai 930 jan sa du shang lawm madat hkam la sai re. 2022 ning share shagam masat nhtoi hpawng lamang hpe, Laiza Muklum Sinpraw Majoi Gawknu hte Alan Bum, Mungchying Up Hkang Dap DGA shara lahkawng hta galaw ai zawn, ginjaw ginra, dap ba dap dung ginra, htung manu ai shara ni hta mung, mungga madat hkam la hpawng hpe galaw ai lam na chye lu ai. Sezim mare kaw Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn August shata 9 ya shana, 9:50 PM aten kawn jet fighter lahkawng hte wan bawm ni wa jahkrat bun ai majaw, mung shawa hkra hkala si sum ai lam, dum nta hten hkrum ai lam ni nga ai hpe ginra masha ni kaw na chye lu ai. August shata 9 ya shana de hkying 1 aten daram kaw na, KIA hte KPDF pawng bawm hpyen hpung ni Sezim Myen Hpyen Gumshem Palik Dap hpe htim gasat ai hpang, Myen Hpyen Gumshem Dap ni jet nbungli lahkawng hte bawm wa jahkrat bun ai hta, asak 40 ning hte 45 ning lapran na, ginra masha marai manga asak si sum nna, asak 15 ning re la kasha ma langai mung, asak si sum mat ai lam nga ai re. Hkala hkrum ai masha mung nga ai zawn, kadai re tup hkrang n lu sagawn shi ai masha marai masum mung si sum mat nna, dum nta tsa lam mung wan hkru hten hkrum mat ai lam chye lu ai. Sezim mare hta lai wa sai July shata kaw na Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA pawng bawm hpyen hpung ni a lapran gasat poi laja lana matut byin nga ai hta, Myen Hpyen Gumshem Dap kawn hpyen nbungli ni jai lang nna, htim gasat wa ai majaw, mung shawa ni hkra machyi hkrum ai lam law wa ai re hpe chye lu ai. Hpyen majan hpe hkrit tsang ra ai majaw, Shwepyi Myit mare hte Sezim mare na mung shawa masha marai 200 jan gaw ya aten tam mahkan mare de koi yen mat nna, ngam ai marai 200 jan gaw Nambuk mare hpungki jawng de gan koi yen ra mat ai lam nga ai re. Ya aten hpyen majan a majaw koi yen hkawm ai mung shawa ni malu masha karum ningtun hkyak hkyak ra dawn nga ai lam mung na chye lu ai. Sadung ginra nga Hpyen Yen mung masha ni ya aten hta n-gu malu masha hte tsi mawan ni ra kadawn nga ai lam, Hpyen Yen mung masha ni kaw na chye lu ai. Ndai Hpyen Yen mung masha ni gaw Waimaw Sadung Kanpaiti lam mayan kaw Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA hpyen hpung ni gasat gala byin wa ai majaw, hkum lawt daw sha hprawng yen wa ai ni rai nna, n-gu lusha bu hpun palawng ni n lu la gun ai majaw mung, grau nna yak hkak nga ai lam matut tsun ai kaw na chye lu ai. Sadung mare kaw hpyen koi yen nga ai, bat 4 jan du nga sai re, KBC nawku jawng wang hte Lisu makam masham nawku hpung wang shara lahkawng kaw shanu nga ai lam mung chye lu ai. Ya aten Sadung ginra Hpyen Yen shara masum kaw na Hpyen Yen mung masha marai 500 jan gaw gade ram na hkra naw koi yen ra na re n chye ai majaw, madung malu masha hte tsi mawan ra kadawn nga ai lam matut tsun ai hpe, shi saw amun tang madun da ai. Namtau Ninghtawng Shanglawt Woi Awn Komiti kaw na woi awn let buga kata shanu nga ai kaw ningja ni hpe Namtau Ninghtawng Htunghking Wang kaw malu masha karum jaw ai lam chye lu ai. Karum jaw ai malu masha ni gaw n-gu, sha sau, jum ni karum jaw ai lam rai nna, ndai zawn karum jaw ai gaw yak hkak nga ai aten hta gade n law ai rai tim, dang di ai maga hku na karum jaw ai re lam, Namtau Ninghtawng Htunghking amu madu Hpungtau Galau Tang Gun tsun ai. Nchyi npaw hkrum ai ni i, shanhte ning rai na, byin nga ai ni hpe hkanhte jahpan la na, dai lagaw daw ai ni hpe ning rai na, lagaw atu galaw ya, dai ni hpe hkanhte bai matut mahkai ya lam ni galaw rai na, galaw ga ring ai. Dan na anhte naw ra ngu gaw, ya na zawn re i, ya hkak ai ni hpe ning rai na, lu krum ai hpung hpawng law law nga yang gaw, anhte matu mung grau na, mare buga matu mung kaja ga ring ai. Grau na gaw ya na zawn, dai daw hten ai ni, ga n chye shaga ni matu i, ndai lam hpe rum tum law law du na, lu krum yang gaw, ndai ni matu mung grau na kaja wa na re ngu na mu ga na. Karum jaw ai hta shangai ai hkaw na, ga n lu shaga, lam n lu hkawm ai ni, bawm hkra hkala hkrum nna lagaw lata n hkum mat ai ni hpe madung karum jaw ai re lam matut chye lu ai. Masa lam amyu myu a majaw lai wa sai ten ni hta, ya na zawn n lu karum jaw ai lam ni mung nga mat ai re, ya aten namtau ninghtawng kata, hpung htinggaw 500 jan nga ai rai nna, ningja htinggaw gaw 20 jan shanu nga ai re lam shi sawk Labya Amyi Tang madun.